Natomiast co z mojej strony mogę powiedzieć, no to jest smutne, co muszę powiedzieć, ale mi się wydawało, że ja jestem wyszkolonym żołnierzem. No 2 misje, polska armia. Na miejscu okazało się, że tak sam przed sobą mogłem powiedzieć, że ja nie wiem nic. Ja nie mam zielonego pojęcia o froncie. Było takie zderzenie jak ze ścianą. Że wszystko to, czego się nauczyłem do tej pory, to mogę wsadzić sobie między bajki i zacząć od nowa. Ale było dużo chłopaków, tak jak na przykład ten Holender, który ze mną przyjechał tam. Posiedział 3 dni. Widział chłopaków, którzy wracają z misji i jak wyglądają, ilu wróciło, ilu wyjechało na misję. I stwierdził, że no, muszę przekląć. Ja to piję taką waszą wojnę, jadę do domu.